Ӟечбуресь, студиын Светлана Конникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. 12 ёросъёсын бусы ужъёсты нуонын шумприч ялон сярысь ужпумез эскеризы. Вераськон мынӥз туннэ Кун Кенешын. Ижкарысь циркын нырысетӥ классэ мынэм пиналъёс понна возьматонъёс кутскизы. Возьматонэз покчиосын ӵош учкиз Юргис Алексеев. Мар со чудья, кинъёсын та кыл герӟаськемын, валэктӥзы удмурт азьветлӥсьёс «Лыдӟиськы, Ижкар» фестивалин. Шаерысьтымы 12-ез гурт ёросъёс бусы ужъёсты нуонын шимучыр ялон сярысь ужпумез эскеризы. Куазез эскерисьёслэн верамзыя, гудырикошконлэн нырысетӥ 20 нуналъёсыз ӵоже уйпал ёросъёсын нормалысь кык поллы уногес зор-кот усиз. Кылдэм югдур сярысь вераськон мынӥз туннэ Кун Кенешысь агропром огетъя ялан ужась комиссилэн кенешоназ. Комиссие пырись уноез депутатъёс гурт удысысь югдурен ӟеч тодмо, асьсэос музъем вылын ужало. Огзылэн но ю-нянез утялтонзы таӵе секытэн ӧз мыны на вал. Элькунысь гурт возёсъя министрлэн верамезъя, ёросъёсын шимучыр ялыны дыр вуэмын. Зэм, со нокыӵе юрттэтлы оскон уг сёты, но будэтэм ваньбурез утьыны выль амалъёс кутыны луонлык кылдытэ. Нырысь ик, шуом, кыӵе ке нетрадиционный способъёс луоз, вот. Азьвыл ведь ми всё шуиськом, вот, зерновой, вот сомында зерно октэмын. Но туннэ просто время ӧвӧл ни, условиез ӧвӧл ни лэсьтыны со ужез. Значит, зерноез траншея пононо, со способ мукетгес, шуом, незерновой способ. Ю-нянь туннэ ӝыныез гинэ утялтэмын ай. Со укыр мускыт, соин ик гуртоослы тысез паньгатыса пудо сионлы дасяны ӵекто. Бакча сионэз октыны оскон вань на, но со нуналлы быдэ пичигес кыле. Ну, в первую очередь, октом, конечно, картошкаез. Со 20 нунал кыстӥськоз, если куазь сётоз ке, конечно. Куазь тани вообще уг сёты, бусы ик пыр ни, туннэ но зориз тани ӵукна. Соин ик вот, кыӵе ортчоз та уборочный, кызьы шуизы, Уральский регион, со али 200 ар куспын таӵе куазь ӧй вал на. Туннэ нуналлы тужгес секыт югдур толъесь юосты кизёнэн. Уйпал ёросъёсын солэн дырыз ортчиз ни, озьыен, вуоно тулыслы уногес кидыс дасяно луоз. Кизьытэк, ну, малпано сояз аре быдэс структураез лудъёсын вошъяны. Планмы 85 сюрс кизьыны озимой клин, туннэ киземын 38 гинэ. Даже по сверхнапряжённым планам, шуом, кӧня ке 60, ну, 65, может быть, процент луоз озимой клинмы. Югдур секыт, но со суй-пыдэз юскыны муг уг луы, азьланяз пӧртэмгес амалъёсъя ужаны гинэ косэ, шуо ӧнерчиос. Туэ но пыд вылазы юн сылӥсь возёсъёс куазьлэсь висъсэ шедьтӥзы, тырмыт сиён но дасяны, ю-тысь но жильдыны быгатӥзы. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Соин ӵош Александр Соловьёв элькун кивалтэт азе чурыт ужпум пуктӥз. Шаерамы поттэм вузъёс мукет улос вузкаронниосын тросгес луыны кулэ. Сиён-юон рынокысь югдуръя ивортон лэсьтӥз Олег Родионов. Промышленностья но вузкаронъя министр пусйиз: Удмуртия ассэ ачиз сюдыны быгатэ. Кылсярысь, курегпуз дорамы потто 200 процентлы. Йӧл 140 процентлы, бакча емыш 100 процентлы. Вераны кулэ, кунгож сьӧрысь ваем вузъёс шаерамы ог 2 процентлы кулэсмизы. Соин ӵош элькунлэн тӧроез пусйиз: сиён-юон мултэсэн поттыны быгатӥськом бере, Удмуртиысь вузэз мукет улосъёсын вӧлмытоно. Сарапулын 7 аресъем пияш автомашина улэ сюриз. ГИБДД-лэн ивортэмезъя, егит водитель дугдыса ӧз вутты, пияш бызьыса сюрес вылэ, «Шевроле» азе потэм. Али со эмъяськонниын. Туэ ини ДТП-е 110 пинал сюремын, ньыль нылпи сюрес вылын быриз. Сюрес правилоосты дышетыны кутсконо нылпи садысен, пусъё инспекторъёс. Соин Ижкарысь 268-тӥ садын усьтӥзы аспӧртэм кар. Отын ваньмыз зэмос городын кадь лэсьтэмын: сюресъёс, сюрес-пусъёс, светофоръёс. Татын азьланяз аспӧртэм урокъёс ортчозы. Туннэ таӵе каръёс Ижкарын 200 котыр пуктэмын ини. Куарусёнэ эшшо витьсэ усьтозы на. Нош таяз пумиськонэ вуылэм инспекторъёс ӧз вунэтэ кузьымъёс сярысь но. Котькудӥзлы чилясь кипоскесъёс сётӥзы. Ижкарысь циркын нырысетӥ классэ мынэм пиналъёс понна возьматонъёс кутскизы. 12-тӥ арзэ соослы таӵе кузьым лэсьтэ элькунмы. Кӧня ке нунал ӵоже нырысьсэ парта сьӧры пуксем 20,5 сюрслэсь ятыр пиналъёс ваньзы цирке вуылозы. Нырысетӥ возьматонэз покчиосын ӵош учкиз Юргис Алексеев. Адӟытонэз усьтӥзы цирк студие ветлӥсь пиналъёс. Нош собере ини арена вылэ огез бӧрсьы мукетыз потылӥзы зэмос артистъёс: акробатъёс, гимнастъёс, дрессировщикъёс. Нылпиослэсь мылкыдзэс эшшо но ӝутӥзы клоунъёс. Мы подбираем специальную программу, немножко такую облегчённую, в расчёте на их возраст, в расчёте на их эмоции, в расчёте на то, как они реагируют. И специальные клоунские репризы. Стараемся подобрать много животных. Котькуд номер бере зал куштылӥсь шуны луоз. Зол кичабонъёс, серекъямъёс, кызьы верало артистъёс, таӵе валась учкисез ӵем уд пумита. Соин ик циркын ужасьёс но, озьы ик пӧйшуръёс но туннэ золгес тыршизы кадь. Мне понравились леопарды, потому что они так делали красиво, что мне понравилось у них посмотреть. Ну, больше мыным яраз собачкаен. Кыӵе ке но вал тётенька, марыме пыриз, и другой платья дӥсяз, и собачкаез пыриз, и розовый луиз. Вераны кулэ, тросэз пиналъёс циркын нырысьсэ, нош кинлэн ке Ижкаре но вуылэмез вылымтэ на. Шаркан ёросысь Ляльшур школаысь тямыс пиналъёс цирке лыктӥзы. Соослы 1 сентябре ик верамын вал ини, что цирке мыномы, туж шумпотыса витизы та нуналэз. Мумы-бубыосы но туж шумпото, пиналъёсмы цирке лыкто шуыса. Ми ай быдэс толэзь шумпотыса уломы на, цирке ветлӥмы, городэз адӟимы шуыса. Туж ярато тазьы пиналъёс ветлыны. Шумпото. Пиналъёслы та нунал быдэс улоназы тодэ ваемон кылёз. Тодон-валан дуннее сюрессы озьы бадӟым шумпотонэн но паймонэн кутске. Ӧнерчиос верамъя, со выль улонлы, школалы дышон ласянь но пайдалыко луэ. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпи садлы тужгес бадӟым дун юнматэмын луоз элькун кивалтэтэн. Таӵе ужкагаз кутэмын вал ортчем арын но. Лыдпус куинь пӧртэм луоз. Со Ижкар садикъёслы дун, мукет каръёсысь нылпи учреждениослы но ёросъёслы. Та ужкагазлы луыса, муниципалитетъёсты серметалозы. Юнматэм лыдпуслэсь бадӟымгес дун соослэн кутэмзы уз ни луы. Выль лыдпусъёс министръёслэн кабинетэнызы юнматэмын луозы матысь дыре. Удмуртиын единоборствоосъя огъя Россия фестиваль ортчоз. Ижкаре 200 котыр кужмо пияшъёс вуозы. Соос Россия Геройлэн Валерий Чухванцевлэн кузьымез понна нюръяськозы. Али дано подполковник Санкт-Петербургын улэ. Нош дораз Удмуртие со вуиз ожгар эшъёсыныз но дано спортсменъёсын ӵош. Ӵошатсконъёс азьын соос пумиськылӥзы элькунлэн тӧроеныз. Элькун тӧро дорын офицеръёс, быдэс дуннелы тодмо спортсменъёс, куноос буш киын ӧз вуэ. Зарезь пехотаын службазэ ортчем Александр Соловьёвлы гадьпус кузьмазы. Таӵе дано делегацилэн йырыз Валерий Чухванцев. 2008-тӥ арын та адями пуляос ултӥ сӧсырмем ожгарчиосты поттӥз. Со понна сое Россия Геройлэн зарни скизилиеныз пусйизы. Спортысь но ожгар ёзъёсысь ветеранъёслэн «Возрождение» фондзы Ижкарын фестиваль ортчытыны ӵектӥз. Со единоборствоослы сӥземын луоз. Ужрад 5-тӥ куарусёнэ кутскоз. Отчы Санкт-Петербургысь, Пермысь, Кировысь 9 аресысен 16 аресозь спортсменъёсты возьмало. Яр ёросысь школаосын туэ выль кадет классъёс усьтӥськизы. Вуоно ожгарчиосты дышетыны кичӧлтӥсь луо полициысь ӧнерчиос. 2013-тӥ арысен кадет классъёс кылдытэмын ини Бигра гуртын но Пудемын. Туэ мылкыд каризы Ярысь нырысетӥ школаысь но пиналъёсты катрадлы кутисьлэн, ожгарчилэн уженыз матэгес тодматыны. Бигра гурт школаысь кадет класслэн котькуд дышетскон нуналэз зэмос ожгарчиослэн сямен кутске. Построение, огъя югдур сярысь ивортон. Дышетӥсьёс пусъё: кадет классысь нылпиос мукетъёсызлэсь висъясько умоен гинэ. Та пиналъёс ватсаса тодметъёсъя но тодон-валан басьто. Но со чик но уг люкеты, юрттэ гинэ. Основы медицинских знаний, хореография, борьба и строевая огневая подготовка. Ещё есть у нас общая физическая подготовка. Кадет классъёс катрадлыкез утён ӧрын нырысетӥ люкетэз луэ. Бӧрысь, оло, та пиналъёс ик кулонзэс службаен герӟалозы яке дружинникъёслэн радазы султозы. Ёросын полицейскойёслы юрттыны чаклам егитъёслэн отрядзы ужа ни. Ярын дружинникъёс нырысетӥосыз пӧлын 7 ар талэсь азьло кылдӥзы. Пырисько отчы Яр политехникумысь студентъёс, пырисько озьы ик администрациысь ужасьёс, пӧртэм учреждениосысь ужасьёс. Вераны кулэ, что мылкыд потыса ужало милемын. И толэзяз одӥг пол ми ортчытӥськомы пӧртэм занятиосты, катъёсты учкиськом, и кык пол толэзяз практически потаськомы рейдъёсы. Егитъёс мылокыдо пӧртэм уж борды басьтӥсько: яке велосипед лушкасьёсты утчало, яке ӝытъёсы быдэ вуымтэос ласянь кат тӥянъёсты ало. Рейд был. Мы ходили, не смотрели, а сейчас же комендантский час у детей, и мы просто, у нас был рейд, проверяли наличие несовершеннолетних в неположенное время после 10 часов. Яр ёросысь дружинникъёс кат тӥясьёсты ӝегатон уже но пырисько, быгатэмзыя юрттыны тыршо. Ми тодӥмы, что со адями, кудӥз лэсьтӥз йыруж, чугун сюрес дурын куштэм коркаосын улэ шуыса. Озьыен, дружинникъёсты ми дӥсямы чугун сюресъёслэн уже, чугун сюрес ужасьёслэн формаязы. И мыныса чугун сюрес вылтӥ адӟимы, что со коркан кин ке но улэ, пыримы, и отын уже милям сотрудникъёсын ӵош ӝегатӥмы. Катрадлыкез чакланъя бадӟым уж нуэмзы понна Ярысь дружинникъёс но кадет классъёс арлы быдэ пӧртэм грамотаосын но тау карон кагазъёсын пусъемын луо. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунмылэн шоркараз «Лыдӟиськы, Ижкар» фестиваль азьланьтӥське. Выль книгаосын но тунсыко изданиосын тодматскем сяна, карын улӥсьёс аспӧртэм ужрадъёсы пыриськыны быгато. Мар со чудья, кинъёсын та кыл герӟаськемын, валэктӥзы егит удмурт азьветлӥсьёс. Вашкалаез но туалаез, фольклор но этнофутуризм герӟаське ке, бадӟым кужымлы пӧрме. Со сярысь ивортыны тыршо «Чудья» промолэн ёзчиосыз: гожъяськисьёс, артистъёс, крезьгурчиос, азьветлӥсьёс. Шор сюлэмыз огазеяськонлэн Женя Бикузин. Чапак солэн семьяезлэн воршуд нимыз Чудья вылэм. Азьло куинь кубыз лэсьтӥ ини. Шудӥсько пӧртэм ансамбльёсын, пӧртэм рок-группаосын тоже шудӥ. Егитъёсты герӟась кужым — удмуртлык но калык лулчеберет понна висён. Со сярысь тодыны луэ Марина Сергеевалэн блог бамъёсысьтыз. Тросэз нылмуртэз тышкасько, чылкыт удмурт кылын уг пе вераськы. Марина та верам кылъёслы пумит аслэсьтыз малпанзэ шарая. Со больше кыӵе ке но, наверное, материал фольклорный шуод-а, мар-а, потому что тросэз блогъёсын гожъямын гуртъёс сярысь, кыӵе ке но сям-йылолъёс сярысь. Вань, конечно, сыӵе, ну, мероприятиос сярысь гожъям. Но со тоже кыӵе ке но историялы, может быть. Тодыны, кыӵе азьло вал, собере уже кинъёс сое лыдӟозы в будущем. Элькунмылэн шоркараз «Лыдӟиськы, Ижкар» фестиваль улсын туэ чудьяос нырысьсэ артысь творчествозэс паськыт аудиторилы возьматӥзы. Нылъёс Лиля но Таня вашкала удмурт крезьгуръёсын тодматӥзы. Кылбурчи Богдан Анфиногенов туала кылбур ритмъёсты шараяз. Мыным укмыс, мон учкисько Бетховен. Гужем пришкольной лагерь Пургалан. Мынам ӧй вал соку 3G, Wi-Fi но роуминг, зато вал Денди, Тетрис но чулан. Интернетын туж трос адямиос гожъяло кылбуръёс и даже кӧня ке пичи прозаен выро, пичи рассказъёсын, веросъёсын. И мон малпамъя, со туж бадӟым вормон, именно со, кызьы шуо, низовая инициатива, то есть мынам но вал со, куке мон группаме кылдытӥ Контактын, выль нимъёс, выль кылбурчиос пото ке, мон понна со туж тунсыко. Шоркарамы «Лыдӟиськы, Ижкар» фестиваль куинетӥ арзэ радъяське. Ужрад улсын тунсыко акциосы пыриськыны но пӧртэм книгаосты басьтыны луонлык вань. Туэ фестиваль шоркар лудысь шатёрын 5-тӥ куарусёнозь кыстӥськоз. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.